Uy, hello guys. Balik sa atong road trip episodes. This time mag road trip ta from LimKetKai Mall Center padulong sa Ororama Mega Center Cogon. Bani ko ninyo karon sa atong pag road trip, pag suri-suri karon. Tara, let's go. Road work. Go na ta guys. Ng building nasa inyong left mo ng Pearlmont Hotel, Pearlmont Inn. Alright, stop na sad. Traffic guys, so oh my goodness. Alright, nasakpan ta guys. Ulat lang sa takad jet. Mga 77 seconds. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 35 seconds. Dire lang ko niagi guys. Pwede mo gyapon ka maka-straight. Napamugoy traffic light. Traffic light pa mo gutong unaan. So likay ko sa traffic light. So dire ko niagi. Ningit-ngit siya. Welcome to Cogon Market.
balon gigagdagan pasensya dire guys. Kay medyo traffic dire na area. Namo koy mag blink lang, mag park lang. Namo ko dire mamalit og mga utan. Ora Gaisano. Gaisano Soke Club. Left turn na guys. Minaw dire, minaw. Left turn. Careful kita pa sa muliko dire guys. Ay, careful kita mag-careful kita always sa atong pag-drive. Okay.